veut dire qu'on doit vraiment travailler dur. Les Browns, Génération Alaska, ce soir à 21h05. Ad ǧǧeɣ yiwen i kečči. Imaginez ces statues. Imaginez ces statues gigantesques, perdues au milieu de l'océan Pacifique. Ces pyramides, constituées de millions de blocs d'une tonne ou plus. Imaginez le Machu Picchu, Angkor, Gizeh, un peu partout. Oui, attention à la tête. Là-bas dans le coin. Il est cassé. Oh non, pitié. Il est énorme en plus, quel cauchemar. Il y a des bouts qui servent à rien. Ouais, tout à fait, ouais. On peut le remorquer, mais il y a un mur. Azul. Azul. Acu xedmeḍ ara? Tferreǧ la télé, la routine. Ah ouais. Toujours la routine. Bon, خلاص, مع imensi comme kečč la routine, donc. Ouais, mais s'il est vide, ça va être fatigant. Acu teččeḍ, spaghetti? Il a dit que c'était la voiture d'une vieille dame, une de ces personnes âgées fortunées. Tu sais ce que je veux dire ? Sani gara akka umcum-nni? Yeffeɣ daɣen, yeǧǧa la télé tecɛel. En plus, heggaɣ-d lmakla. Axi, axi. Ur d-yettcawar ara. Voici mon collègue. Salut Blaise. Ah, salut Blaise. Montre-nous cette voiture. La voilà. Elle n'était pas très grande. Je vais y jeter un œil pour voir à quoi on a affaire. Écoute ça, tu vas adorer. On est en route vers une belle rivière, l'Alabama. Ouais. Jmeɛ iṣurdiyen-nni. Il se trouve que oui, un type m'a appelé. Les euros. Une canne de lancement et une boutique de pêche juste à côté. Nruḥ ad neffer cwiya n yedrimen. Durant son âge d'or, cette rivière accueillait des casinos flottants, les bouilleurs d'alcool. Bref, cette rivière a été témoin de beaucoup de choses peu orthodoxes. Yeɛni ddem, ixuṣṣ ubiyi. Win nniḍen i t-id-mla? Ɛeddan cclak a sidi. Raju kan ad tkecmeḍ ad ak-d-mleɣ. Ad tettakreḍ idrimen dagi, ur tesɛiḍ ara. Maɛlic. Tu as réussi ? C'est bon ? Je te l'envoie ? Wallah, ma zemreɣ akk ad ččeɣ akk. Ad tkupiḍ appétit tura keččini, raju kan ad tkecmeḍ ad ak-mleɣ. Ad teddmeḍ iṣurdiyen-nni quand même. Ruḥ ad txedmeḍ am keččini am tizziwin-ik, teddmeḍ idrimen-ik. Ur tsetḥiḍ ara. Rǧa tura teffɣeḍ, c'est pour ça i teffɣeḍ, ah, trewleḍ, ah. Teẓriḍ d acu i txedmeḍ. Maɛlic. Ah, ma teččiḍ akk. C'est trop, c'est trop. Ur teffɣeḍ, c'est ad tṣendiḍ iqjan. Son seul boulot, c'était de conserver de l'argent liquide. Ah, nniɣ-as-d kemmini, ah, Ay Yidir, d acu i txedmeḍ ass-a? D acu xedmeɣ? D acu i txedmeḍ? Ddmeḍ idrimen daxel teṣfayt-iw. Ddmeɣ idrimen. Xedmeɣ tura ad kreɣ gma nekkini. Gad Rebbi, wellah ma d nekk. Déjà heggaɣ-d imensi, teffɣeḍ, iwacu teffɣeḍ? Ur d-iban ccɣel-is, la poubelle tfuḥ, sufɣeɣ-tt. D aya. Anda tella la poubelle-agi ziɣ? Tella dagi kan. Ulac akk la poubelle. Qbel ad tkecmeḍ, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Qbel ad tkecmeḍ, tella din. Ur tt-walaɣ ara din, de toute façon, la poubelle, teččiḍ asandwich, teddmeḍ idrimen a Yidir dihin, ça se fait pas a Yidir. C'est pas la première fois txedmeḍ annect-agi, susmeɣ, susmeɣ, mais c'est que susmeɣ ara. Raju. Sfehmeɣ kan s ttawil. Sefhem-iyi tura, idrimen ulac, amek tebɣiḍ ad ruḥeɣ ad ččeɣ asandwich? Sefhem-iyi kan. Idrimen i teddmeḍ akken. Mačči d nekkini, nniɣ-ak. Mačči d nekk. Aw! Ɣer d-nniɣ Yidir, ddem lqecc-ik teffɣeḍ ya berra. C'est bon, ɛyiɣ deg-k nekki. Akka. Tesɛiḍ lḥeqq. Axxam d axxam-ik. Ad ruḥeɣ. Ṣaḥit. Ffeɣ ya berra, ruḥ ddem lqecc-ik teffɣeḍ ya berra. C'est bon. Kra sagi nniɣ. Cfu fell-as. Ɛyiɣ deg-k nekki. Ɛyiɣ. Tous les jours akka. Nniɣ-ak cfu fell-as. Tous les jours akka. Ak tisura-inek. Yak abbayen-ik teffɣeḍ seg-a, aya. Ɛyiɣ deg-k, c'est bon.